Barekmor pasazlatay palakatarni mong sungsasangteng ani kapangni takok ti bokoksong ani rangsakni sikla-sikli okra chakra cerai khonai ani joto kau borok sanai hayung gonagai tongnai norok jotono tini ni happy Easter samdani khakaham khapurma yaparo thangnai o hatibaro sing blessed Palm Sunday blessed Good Friday gothar salno pal baksaki palai malai jaka jana janogo tongkoti pano abo kaham nongka subrai no hambai aboni bagai tini hingke Easter Sunday ni meaning ka the meaning of Easter Sunday is Jesus Christ victory over death. Kristo Jisu bo ketengo mesene keplai manisa. Te bo ketengi tangai basai pai manisa. Amni bageno his resurrection symbolizes death. To have eternal life, those who believe in Him. Kristo Jisuno putu klani rot. Brong thipano thangai basanai. Jekun borphanangtong, jebakorjo borphanangtong. Kristo Jisuno thi thangai basamani abase kop nokjak mani. Ani rangsakni takok debo kokso. Sungjangnai kok thaini ang tini sungna musungo mutu manra musungo tini sungmung baibo kisa mawang suklainai takro bokro hayung sakabo jotun sai dukhu barani kokbo bungna hayung go jotun sai dukhu barano thimani athimani no sumsokni betai bon bagina thangnai Good Friday wangsaka Roman chapter 3:23 for all have seen and short of the glory of God. Bebak borong sumsok laikya aikeno kaiterwai haksalang kaman kokse Thimen amo belai dukkoni ko wansuku nyanyi nawani amolo titor bai borokni logi mal mata jonto januar posu pakhi jotono thanya naka busuk abo wala sinja hayung sakawa o thimani jottoni dukko bara nini ani bagai sini nokuni bagai jottoni bagai second sungmung kamose takro bokro sungsaro hayung sakawo jotun slai tong thok mani tong thok kukmung kokle bobongna eba tong thok kukmung le bobongna en sarang ke tin salno omononno Easter Sunday Suraj Kristo kethini thangi basa mani bokroso kanta bojakai bono hakro saltam tongjaka kini hai achuk prom bo thangai basaka bot kethenya hoite thangai basa mani kethenya mechini phaimani sumsokno mechin mani nakari man mani omon jot translai tongtoko ani khapani takokte boksang okogno barike putuk lanyani just like the one shakti te kaisa sungmung tabo Sobrayong eba kaitor eba Ishor Sang bini sinamjang proro Bosini suknani apa Nini apa Ani apa Sini jotto nina apa Sini apa ni Nini ani bagi naimale tamong na number one bubong na Wan sugi naidi
Easter Sunday aboni answer no sao aboni kok film aboni utto reply no riro abong kangke nang bini besangai metang jaktheng nang eternal life everlasting life mantheng aboni bini naimani aboni bagito bini sajlana cross karebe sakapa bolidan klaikya sang motai kotor motai ru sini motai kotor kalbarigo akale barigo phone sopret lang jago phone kuno pungya bo sopre jeng tlang thangjo bo be pung thango thalik ni totra bere jane thangai klak saka tani pai jago thoi sar jago jisu ni nani bagai kalbari kroso mo thangjana bagai bo ni man bagai thoi re bagai bo thoi thangi ba samani pai je bono putuk lainai bo thoi pano thangi ba sanai what a marvelous Maksud ke khaba sana nangko meniko, omahai koron mukti mangke, omahai kiri masih cara go, coronavirus ni jauh go pano, bekal bisingo, kacang apa ya apa yo, kacang tong tupayo, abono kariu takor bokro, ang tu borong bahan buting menuju sendorong besang tin pajaga, sastro niko, ketar elang paniko, Bible niko, kenaman awat tiba hamko go. Ang cerita sakla tangke nini bagai jot ni bagai ani bagai elam bak ketha naik layan Bible naik layan ayo Bible tam koksa nang apa no kenai pai meditate layan cestak lagi nin nokho nin sak bersabti bai nokho kaisa apa jot ni bareke hamnai pori bagai ang tabo Easter Sunday ni kok isi sepurinai abang ke Luke semeni kutuma kaham chapter 24 verses 1 ni semi 9 no sijak no ang pori ano anoro semai getal ni kok ang pori nai kaitho salo phung aisri a brirok borok snamani athok motom no Langgai mangkoro thanglai kya borok thangai mangkor duglamni a holong dapno girok jak nukjak nugui kya hake borok bisingo habai thangka tamke borok jisuni mangno nugui liya borok melang cawi aro basalai basawi tonglai graka afro asumsa resal kokjak kanjak borok khorokni ganawo basa phaikya krima habai abrirok ha naiklaioi tonglaikya afro aborok borokno hai hnai sakha borok Ketangba norok tamonggai ketirokni bisingo naijugui tonglai bo orok kerikha bo mutangai tisajaka gelenio tongpro bo okok samano mujdoklaidi borok hamirokni yago borok hamirokni yago borokni sajla yafarjagai Kruso kanta bojakna nangnai hai phano saltami salo thangai basana nangnai abrirok hake bini okokto muddo mangjaka borok mangkhorni kipilei thangai o ungbarokno sakri siserokno sawikya Tei rokno bo sawika omose good news sobrai chikri thangi basa mani puila noknai ro abo singya takro bukro angor tini cheri saya elam bakko khana mano pansukdi meditate klaidi jisukri thangi basa mani pro aboni kok bang sejak to for gospel
kaisa klaisa ke sing India ni Bharatbors borok ni bujine kok kamose Saint Thomas 12 jonani bisingo binisagar bisingo bono Bharat hasto AD 52 Kerala hasto kotno kaham to bi bhaikya bini bising tei kotma kaham machile Kerala bo kaisa bhaikya bo satta mota songchalangka bo Jisu thei thangiba samani sobra Jisu kaikin songre sajla sobra Jisu na hamjakno apa kaikin hamjakno abnon pirlangka akko tahu ke thangke pirsa itu akko elam bako sujak to jeng ahno poto mak lainnya Kristo Jisu na hamjakna ni au pusu kahamne ko boni ni bare thekya ani bare thipakya punhai rathar jakya dekaisha ko elam bangu ko kaikna ke debono ka furano hamjakana yang nini bagi tini kebang sebagian pernah musuh takuro bukro Philippians chapter 2 verses 5 nismi 11 jorang hain hai for English for New King James and ya power khanadi just khanadi abos nang jasa dormon borok panung kokrai sungjotan kaitor ni borok khanadi Ishwar ni shastra kokno angnorno Ishwar ni love letter ni koksa porito choknahani love letter Bible angke choknahani love letter nchajogo apa kaitor ni hamjakmani kokto ninani bagai khanadi let this mind be in you which was also Christ Jesus Kristo Jisu ni bekha tong mahai norong ni bekha a bekha tong tu kha tong tu who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God bokai trong tadi se kai jor be saman bak sang na lia but made himself of no reputation taking the form of a bond servant and coming in the likeness of man bo hai yawi khoroksa seleng hai sing phaisu kai jor tadi se dai borak ni bo bhaigya and being found in appearance as a man he humbled himself and became obedient to the point of death bo sakni kung sungmarap sungsa sarong layawi bo konya neng phaikia asake konya neng kha bo thina ni sudano goshika amen even the date of the cross of surun lajim sisa cross of kata busangan ni bo koknaka ninyani bagi 9 therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name abani me kaicher bono sudu muthangai tisaka kathang klaika ko gya bini mungno jot ton se kusugo tisaka that at the name of Jesus every knee should bow of those in heaven and of those on earth and of those under the earth boni bagane bini mongose chokna haung tung sangsarong tung bebak jagawong tung bini mungbai se yaskumar sungnai te bono kaitor hima gosinai and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father amen tabo omna cheri thanang ke kok belai tugui thanai bo kai turang to sini nani bagai koro seleng khai kok na bagai koro sosruno bo thunyan ko sika awasa ta koro bokro ante kashe poribana awang ke room ni chapter 6 verse 3-4 room ni chapter 3 6 verse 3-4 mo tek isan no bustan phandon abon bagasang porio khnadi norok omno sawi man yada sang baptismo ngai Kristo Jisu bai thansang mak logino bo thei thanibo sang baptismo ungka sang sajak alphani phanbai Kristo kuthani
motangai tisajak mahaino sungbo abohai tongmung ketal tongoi manatoi ke baptism ngai Kristo bai baksa thuyei bo bai baksa hobjaka bo thima hai no thuyei sung bo bai thangsang khahangke bo motangai tisajak mahai sung bo motangai tisajagai bo bai thamsa unai khapangni tako bokhoro Kristo nungbai haksalia subrai nungbai haksalia kaitole nungbai haksalia hoito nung tini haksal hai nung tongmano boy thangsang mabai nung be bak manai abon bageno nin bagani sori mani nung bono manthang boy thangsang thang bini kokno tini wan sokta hamari kotor manai ang tabok elambak puri khenalai kyaba kai tham kokno tei norno te kisisa businani bagai sanamo songka khenani tongde kai tham ko tabuk o corona virus ni bising tui kai tham kok haina hayang tini sobrayong eba kaitan pholana mukyo mandraka gyandraka akenorno o kok biti eba o kok busi janganyo kanai mantan jotonon nai kok kaisa ka pongsan sajanai o corona virus ni bising tui hayongo appreciation ni balai jorak kaham kase baiki appreciation ma o jengjalan bising tui tongkesin bising tui jotonon suwala kya doktor nurse genang krei rong sar na bagai kebang ma borok besngaw ka abusuk kaham ni ko jepro bororo sini bagai ninan bagai topan bagai haino bagai mungsasuk kaham layo aro thankfulness ni dorkar the appreciation dorkar jengjal kotor ni bising tui jotonon sung appreciate lai mani mokaisa masya manenya tebu dong nai tau kosto mani temu klai thangdi kaitun hamari nadi abasa kaisa kokoto secondly sung tabu jotonon saimano jara kok thru nai tumero khana natural healing of coronavirus ni bising tui joton nok bising habja ke bongkorlia par dogo bis rogo tujlang par rogo bolong khuz rogo bonoi tamungka ti kotor ni arok baro phaikian sajaka musoi mosok do lamao phaikia khangre rok ti paro phaikian sajaka tai ang to Punjab tongi phaijak sung jirak prok tongo ara tong te Himachal nohor jago tabok to sarai ke ganan sekin nohor jagi tong ka ni khanaka tauni bagai natural healing na bo nature se healing tong ka pollution ro kore ni belai kaham ekdige keseng ngai phaimani jorang phaikia tui je borok tui abo golik tongmani abo hain hai ragi bike rok ni khanaka Antarctica ni ekdige abo hai oma hai bising tui natural healing abo kaisa ko dai o tongkese bo jotono tongkese sung tv khuloki kablaja podreport mokja baksa lama kesaja nogui belai khayogo sung jotono o lockdown bising wang je pro salsa lek chomri thangka ang kaya dokan thangai alo pias ro paimani dokan tung alo pias phalnai kok thai samono khanai ang belai wana kha bo anu sakai nai sar ang dokan soisi tongi senai
angalo PhD sung hasing phalia জীবন জগতৰ জান জগতৰ বনবাই ফালিয়া সয় নগ তংसिनाय मासाथों मासियाथों नांके माइतोलोनो साइ दंनाय निजाका दंमांलाक निजाका किरिमानि बाय आपुरां मनो तेप साके बांग्राओ याग्रै बनो हाय निजाका बाय अमु तामो अमु चेंद्रप सिको सासरा नांग चेंद्रप सिको एमन दिन फायन फाय दङ वा होलै मा कामनानि दिन फाय दङ आं बोनो चेरै जो सालिया वा होलै मा कामनानि दिन फाय दंमोन तामो बानो लक नायसि दंखा साका नों तामो बुजि आपनो क्लागि तावानादि अमरक नाय नै साका सासिङाव bolongni mal matarok töyni arok serangi phaikya hanmani a kokno tui ang kisa nongno Bible ni shastro sauni kokno sanang songa pori khandam na songka paithak ni molo subrai Jesus Christ ni million kingdom 1000 million kingdom mo bosot ke santi no आज हाल फाइथोङो आरो ताहमनि साजाका खोनादि आइजियाव आं गोबां तो साइमांला जरा कमबा तांके जास किसिसा बुजि जानाय आन्डारस्टेन्डिं बागै यालाम्बा करिरवा ना बसे खोनादि Isaiah chapter 11 verses 6 नि सिंनि hake mesri musa sampri mera busabai thansake tonglainai tei gegoma bai unsa busa thansake thulainai tei musuk busa singho tei bufang mal matarok kufung mal matarok thangsake tonglainai tei cherai busase borokno moraknai cherai busase borokno moraknai musuk bai gong krung sake chalayono borokni busarok thangsake thulayano tai singho musuk haike cekap jawana abuk tui chanai cerai besa cibukni hakor saka thungano abuk tui kagya cerai cibuk hakoro yakbai khonogano aborok bebak ani hatai ketharni gereng sawo phano dukhu ruglak eba sokomor glak tamni hunke tuijelang tuibai koplo uma haino subrayungni simung baike o ha koplo nai tamo mani ko jomo buchinani ya tok dai on natural healing rock tabuk ji mal matarok hama kisa mani tongmani borongni bo din phaitong joton din phaitong sab thangsakat tonglani peaceful ke tonglani hoito sabsi omokai saboni sirmani penangai mano o tektor duko kosten bising ri pano awaja kaisa sijak nai khapang nai takok te khokjao o Easter Sunday o otong kesep abong nai awo teu phai nai haipano hub asa khlaijing tongo abono no kaitorni ha abono tiwan sok makase balaika Bible kok saka subraji sok sang norong beba khlainya sang nasaka ngi pantong de norong puila kaiton hanotai wansuma tapoti first ye seek the kingdom of God and everything shall be added unto you
Tini sang Alabang kok kebang naik tongkaba te kisisa thimaniyo bahai ke ulo thiyang na abang te kisa sirna buzongka te kisa hamalok di. Ponok jakmani chapter 21 verses 1 ismi 4 jorang nin bagi sin jotan bagi poriona kenadi apro ang ha ketal bai nokha ketal noka sekangni habai sekangni nokha kemawi thangka दैज्लां bo kemawi thangka ang Jerusalem ketal tahun ketarno suknahani kaiturni aroni ongkhorei phaimano noka hamjak ketal haike kanai chomui tiarangoi bosai bai malaina phaima haike ongkhorei phaiman noka ang asuk thayungni sotonei haihene sama kenaka tabo kaitor borok bai tongo bo borok bai tongnai phia borok bini borok ungnai kaitor sakpangno borok bai tongnai bo borokni kaitor ungnai bo borokni mokolni beba muktui huirnai borok tei thैना nanglak borok tei thैना nanglak muisubuk sawi kapna nanglak busakrok sajakna nanglak agi tongmani beba no kema baikya ani rakjakni takuk bokok so nung okok therangno khnawai hamari manthang hayungo teu wansuk jangnai gobang ma tongo ok gothang wansuk jangnai gothar wansuk jangnai no nung wansuk manthang ni nukungo salaiteng ning tongthani chathani nung mutuklaiteng hayungnai jang porimani salle jilik jilik subrani salle phai tongo bo salang mahai ang phani sakang o hayungo podrei podungnai hungmahino ungai tongo uti ungai thanai mon bagaino sang table knowledge ma barinai gyan ma barinai mo sama wan sama joror mase mo tekton bisingte kaisa kaitoni phurang manise ninyani bagai tabo paithago application koyekta kisisa point tei saimanjani normo sana busumon kok haise okra sakra sikla sikli joto taku bukurok no believers no kaisa kang ke number 1 ke please love God kaitor no hamjakti kaisa kok busaiman ni who loves us first songno puila saba hamja Jesus sa songno puila hamja bo cross sabin hamjaman punoka besek jorake bo hamjaka bo yak dise punoka je yak tong sak hamjak tapok ti sobrai na hamjak mano kaitor na hamjak mano Jesus Christ na hamjak mano he loves you, he loves your family, your children, your life and your future. Secondly, fear God kaitor no kirite ning busarok tongke nang garjin ke busarok kaitor kirna bai phurang de the fear of the Lord is the beginning of the knowledge kaitor no kirnan bai phurang na absa puilani kaitor borok nibo Kristen nibo kaitor no kirna prangjagya kaitor no kirna sia mugan ke abo kabangma prangjagya ni koksiko tangjagya ni koksiko moni bagino omahai salro nogo song busaboti bitongo phurangde kaitor kirna ni ten nung example ni phunukti busaboti no bahai ke kaitor kirmani meaning tamo kaitor kirmani meaning nang thik thik khlaimani bin busang nang kathar katongmani bin kok khana mani hamyawo yakri yang mani abono kaitor kirmani practically nang phunuk maklai number 3 be obedience kok khana nai borokung de ani wan suman kotorangke o corona virus whole world lockdown wan suginai whole world
nogo ongkori tongnani abo kaisa kok knawi tongnani kotor kaisa exercise joton tani mana hingka sobra Yesus Kristo bo krosos tanya ko siya obedience ka abhay sung bororo kaikin besaro sung mansak kok makananai abose nini biya ani nang mani. Number 4, selfish tangdi. Sini do phale tebu supasa nang ta koro boko sanghain jaklo ja sini porne ro dukhi boro keto suni mayo krui sini bukha pusuk ke warna na sangsai mangya ajedi khlaidi kaham ko tangke selfish tangdi takho boko no khel raiti ma phano khel narakti saichu siming jatong di tang bagai salta sing yakri matanai abani bagai no who's ganang di. Number 5, nangkung mani ko kaisan ke my dear brothers and sisters borong ganang ani sarso taku bukuro khnandi heaven is better place sukna hale chotni kaham jaga se boni bagai sukna hana khatang de o corona virus ni bagi lockdown no baksa quarantine ni bagi choto din tong sa busak dukuy to ka noko sob sa itong busak to ka ani ko busir nei maka mose sukna hatong ke heaven tong ke mor ke horbor tong nai hell botong nai mor ke horbo hai mor ke hor abang ka sasting jaga eternal punishment jaga chukna hatamo eternal peaceful life everlasting life jaga paithago bichar tongnai chukna hauda tongnai morki hauda tongnai abo sungsarun decision mangnai kapan ta ko bukro ong sa kaisa kotor ke wan sujok nai ani suri male omono subra yang already lama senam ka ba heaven is a better place chukna hano kaham jaga abon sini hope arang sung thangai tongman ke chao bon bageno phaidi sung pal baksa ke chokran bagai wan chuklen morki hor ni lamana sung khibilayan ar kuno lav kare sal tongke tal tongo tui tongka hat tongo abahino chokna hat tongka morki hor malai ma tongnai morki hor tongke chokna ha tongnai please bisas lagi daw tang de tomon omai angke Sura Yesus Kristo bo kroso tebe nang lakhomo ninani bage tong na he ke bo thei thangi basa nang lakhomo ani sagon wan suri nai ang sai mano ani langmo bo hai kok kaisa ani bage kotor kok khomo se tomon Kristo Yesu bo ko thei thangi basa yang ke ang bo Kristan nang lakhomo eba kaitor ni thani phai lakhomo bo thei thangi basa ka bo thei thangi basa mahai anglo salsa thinai jes mungsa sangi pano tamke bini kathar kok sasak bahai thei pano thangi basa nai pai phalaya sukna haw tong manai abose elemani kok thai pun tatalia surai jisuni kok tatalia abak koi no doubt dang de ani rang sakni kapan taku khanong je jakapan tong de nini nok aw kaisa sungsara small heaven chikon ta kaya chukna abono chukno hai snamti peaceful atmosphere busabotiro bofani kokhaneng di walai sulai ta hamjak di high temperament abo haibai nukungni tong thok losta kladi hi bisi sai yakta laidi saibo yakta laidi mature understanding by nukung santo sitong di kaito no kolom de kaiten kok khanadi noktan no karen taku bukro ko hamsak di coba di mondi abosa sing lai aro se bijing dong di biang ni nang ya nang masa maham ye sitra podri pro ta khobjak de please you are so special love you so much ditam kok sanai ini tek ke bangkok chalia sobare na khairok ma hamjak ma
khachungma nini sago nini nokongo bwsabo tiroi tongtong ayo kolok tongtong blessing.